Bien-aimés dans le Seigneur, ce soir, alors que nous nous approchons de Dieu dans la prière, il y a un appel solennel que le Seigneur place devant nous, celui d'accepter Jésus-Christ dans notre vie, pleinement et totalement. Jean 1 verset 12. Mais à tous ceux qui l'ont reçu, à ceux qui croient en son nom, il a donné le pouvoir de devenir enfants de Dieu. Nous vivons dans un monde rempli de distractions, de tentations et de combats. Chaque jour, nos cœurs sont tiraillés entre les préoccupations de la vie, les inquiétudes du lendemain et les blessures du passé. Mais ce soir, Jésus frappe à la porte de ton cœur et t'invite à lui ouvrir pleinement ta vie. Voici. Pourquoi avons-nous besoin d'accepter Jésus? Premièrement, parce que sans lui, nous sommes séparés de Dieu. La Bible nous dit que le péché est entré dans le monde et a brisé la relation entre l'homme et Dieu. Depuis la chute d'Adam et Ève, l'humanité est spirituellement morte, éloignée du Créateur. Aucun effort humain, aucune bonne action ne peut combler ce fossé. Romains 3,23. Car tous ont péché et sont privés de la gloire de Dieu. Nous pouvons essayer de nous appuyer sur nos propres forces, d'accumuler des richesses, d'atteindre du succès, mais sans Jésus, il y a toujours un vide que rien ne peut combler. Ce vide, c'est l'absence de la présence de Dieu dans notre cœur. Deuxièmement, parce que Jésus est le seul chemin vers le salut. Beaucoup de personnes pensent que toutes les religions mènent à Dieu, que chacun peut trouver sa propre voie. Mais Jésus nous a révélé une vérité inébranlable. Jean 14, verset 6. « Je suis le chemin, la vérité et la vie. Nul ne vient au Père que par moi. » Accepter Jésus, ce n'est pas adhérer à une religion, ce n'est pas simplement aller à l'église ou réciter des prières mécaniquement. C'est une rencontre personnelle, une transformation profonde qui renouvelle l'âme et change la destinée éternelle. Que se passe-t-il quand nous acceptons Jésus? Romains 10, verset 9. « Si tu confesses de ta bouche le Seigneur Jésus, et si tu crois dans ton cœur que Dieu l'a ressuscité des morts, tu seras sauvé. » Lorsque nous donnons notre vie à Christ, quelque chose de surnaturel se produit. Nos péchés sont effacés. Peu importe ton passé, le sang de Jésus lave et purifie. Nous devenons enfants de Dieu. Nous ne sommes plus seuls. Nous avons un Père céleste qui nous aime. Nous recevons le Saint-Esprit. Dieu vient habiter en nous. Il nous guide, nous éclaire et nous fortifie. Nous avons la paix et l'assurance du salut. La peur du futur disparaît, car nous savons que notre vie est entre ses mains. Prends un nouveau départ avec Christ aujourd'hui. Regarde ton cœur aujourd'hui. Où en es-tu avec Dieu? Peut-être es-tu fatigué de lutter seul, de chercher des solutions sans jamais trouver la vraie paix. Peut-être ressens-tu ce vide intérieur que rien ne peut combler. Ce vide ne peut être rempli que par Jésus. Apocalypse 3e, verset 20. « Voici, je me tiens à la porte et je frappe. Si quelqu'un entend ma voix et ouvre la porte, j'entrerai chez lui, je souperai avec lui et lui avec moi. » Ce soir, Dieu frappe à la porte de ton cœur. Vas-tu lui ouvrir? Bien-aimé, la foi en Jésus-Christ n'est pas juste une émotion passagère ou une simple habitude religieuse. C'est un engagement quotidien, une marche sincère avec Dieu, un choix constant de le suivre et de lui obéir. Aujourd'hui, je t'invite à prendre un engagement puissant devant Dieu. Un engagement qui transformera ta vie, fortifiera ta foi et t'aidera à grandir spirituellement. Répète après moi, « Seigneur, aujourd'hui, je prends la décision de te suivre avec tout mon cœur. Je m'engage à prier chaque jour, à te chercher dans la prière du matin et du soir. Je m'engage à méditer ta parole et à laisser tes enseignements transformer ma vie. Je m'engage à marcher dans l'obéissance et à renoncer aux choses qui m'éloignent de toi. Je m'engage à pardonner, à aimer et à vivre selon tes commandements. Je m'engage à ne pas me laisser décourager par les épreuves, mais à te faire confiance en toutes circonstances. Je m'engage à témoigner de ton amour autour de moi et à être une lumière pour les autres. Je m'engage à te donner la première place dans ma vie,
à dépendre de toi et à te servir fidèlement. Si tu prends cet engagement avec foi, écris en commentaire « Seigneur, je m'engage à te suivre ». Bien-aimé, ce n'est pas trop tard. Tu n'as pas à être parfait pour venir à Jésus. Viens tel que tu es. Viens avec tes blessures. Viens avec tes faiblesses. Viens avec tes doutes. Jésus ne rejette personne. Il accueille chaque âme qui se tourne vers lui avec sincérité. 2 Corinthiens 5, verset 17. Si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées. Voici, toutes choses sont devenues nouvelles. Ce soir, Dieu veut faire de toi une nouvelle personne. Il veut briser les chaînes qui t'enchaînent. Il veut guérir ton cœur. Il veut restaurer ta vie. Ne repousse plus son appel. Ne laisse pas cette opportunité passer. Ce soir peut être le commencement d'une transformation éternelle. Alors que nous allons entrer dans la prière, si tu veux donner ta vie à Jésus, si tu veux expérimenter sa paix, son amour et son pardon, dis-lui simplement « Seigneur Jésus, je viens à toi ce soir. Je te donne mon cœur. Je t'accepte comme mon Sauveur et mon Seigneur. Pardonne mes péchés, lave-moi par ton sang et fais de moi une nouvelle créature. Je choisis de te suivre pour le reste de ma vie. Amen. » Si tu as fait cette prière avec foi, écris en commentaire « Seigneur Jésus, je t'accepte dans ma vie » et partage cette parole pour bénir quelqu'un d'autre. Prépare-toi maintenant à un moment puissant de prière. Que le Seigneur te touche et t'accorde un nouveau départ en lui. Seigneur éternel, Dieu Tout-Puissant, nous nous tenons devant toi en ce dimanche soir, dans la reconnaissance et l'adoration. Père, c'est par ta grâce que nous sommes ici, rassemblés en ce moment précis, non par hasard, mais par ton divin appel. Tu nous as attirés à toi, car tu veux parler à notre cœur. Tu veux nous transformer, nous renouveler et nous remplir de ta présence. Seigneur, nous t'exaltons, nous te bénissons pour ton amour insondable, ton amour qui ne faiblit jamais, ton amour qui pardonne, ton amour qui relève, ton amour qui restaure. Ce soir, nous voulons nous approcher de toi, déposer à tes pieds tout ce que nous sommes et nous abandonner entre tes mains. Nous avons compris que loin de toi, la vie est vide, sans but, sans espoir véritable. Seigneur, en cette heure précieuse, nous venons te remettre nos vies, nos cœurs, nos âmes. Nous savons que nous avons été créés pour toi, pour ta gloire, pour marcher selon tes voies. Mais combien de fois avons-nous suivi nos propres chemins? Combien de fois avons-nous résisté à ta voix, cherchant à combler notre vide intérieur avec les choses de ce monde? Seigneur, nous nous repentons ce soir. Nous reconnaissons que nous avons péché contre toi, que nous avons manqué ta sainteté. Mais ta parole nous dit que tu es un Dieu riche en miséricorde, lent à la colère et grand en fidélité. Alors, Père, lave-nous, purifie-nous, sanctifie-nous par le sang précieux de Jésus. Nous ne voulons plus rester dans l'ombre de nos erreurs. Nous voulons nous approcher de ton trône avec un cœur sincère et une foi renouvelée. 1 Jean 1er verset 9. Si nous confessons nos péchés, il est fidèle et juste pour nous les pardonner et pour nous purifier de toute iniquité. Seigneur, pardonne-nous et renouvelle-nous. Nous te donnons tout, nos fardeaux, nos inquiétudes, nos doutes, nos échecs. Toi seul peux nous restaurer. Toi seul peux nous donner une vie nouvelle. Ce soir, nous déclarons que nous faisons le choix de marcher avec toi. Nous choisissons de t'aimer plus que tout. Nous choisissons de te servir avec un cœur sincère. Nous choisissons de vivre pour ta gloire. Nous choisissons d'abandonner les ténèbres pour entrer pleinement dans ta lumière. Seigneur, déverse ton esprit sur nous. Remplis-nous de ta paix, de ta joie, de ta puissance. Là où il y a la confusion, mets la clarté. Là où il y a l'abattement, mets la force. Là où il y a le doute, mets la foi. Seigneur, viens guérir les cœurs brisés. Viens restaurer ceux qui sont fatigués. Viens relever ceux qui sont tombés. Matthieu 11, verset 28. Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, et je vous donnerai du repos. Seigneur,
Nous avons besoin de ton repos. Nous avons besoin d'un nouveau départ avec toi. Nous voulons marcher selon tes promesses, vivre selon tes commandements et demeurer en communion constante avec toi. Père, pour ceux qui écoutent cette prière et qui hésitent encore à te donner leur vie, touche leur cœur en cet instant. Brise les chaînes du doute, arrache les mensonges de l'ennemi et ouvre leurs yeux spirituels. Que toute forteresse qui les empêche de s'abandonner à toi soit renversée maintenant au nom de Jésus. Hébreux 3, verset 15. Aujourd'hui, si vous entendez sa voix, n'endurcissez pas vos cœurs. Seigneur, nous prions pour ceux qui sont éloignés de toi, pour ceux qui ont perdu la foi, pour ceux qui ont laissé la peur ou le péché les détourner de ta présence. Père, attire-les à toi à nouveau. Montre-leur que ton amour ne s'est jamais éloigné, que tes bras sont toujours ouverts pour les accueillir. Nous prions pour ceux qui souffrent, ceux qui traversent des tempêtes dans leur vie. Seigneur, viens essuyer leurs larmes, viens leur donner une paix surnaturelle. Qu'ils comprennent que rien n'est impossible pour toi. Psaume 34, verset 18. L'Éternel est près de ceux qui ont le cœur brisé et il sauve ceux qui ont l'esprit abattu. Seigneur, nous te prions pour les âmes perdues, pour ceux qui sont encore dans les ténèbres du monde. Viens les éclairer, viens les sauver. Donne-leur la révélation de ton amour et de ton salut en Jésus-Christ. Que cette prière ne soit pas juste des mots entendus, mais une semence plantée dans leur cœur, une semence qui portera du fruit pour l'éternité. 2 Corinthiens 6, verset 2. Voici maintenant le temps favorable, voici maintenant le jour du salut. Seigneur, que personne n'ignore cet appel, que personne ne repousse ton amour. Ce soir, nous déclarons que nous sommes à toi, que nos vies t'appartiennent, que nous avançons désormais avec une nouvelle détermination, avec un feu nouveau pour te suivre et t'aimer. Nous déclarons au nom de Jésus que toute personne qui écoute cette prière soit visitée par le Saint-Esprit, que les cœurs durs soient brisés et transformés par la puissance de Dieu, que les captifs soient libérés, que les malades soient guéris, que les âmes perdues soient sauvées, que la paix de Dieu inonde chaque cœur et chaque maison, que cette soirée marque un renouveau spirituel pour chacun. Seigneur, nous t'adorons, nous te louons, nous te remercions pour ton amour et pour ta fidélité. Nous savons que tu es à l'œuvre, que tu touches des vies en cet instant et que tu nous conduis vers une marche plus profonde avec toi. Nous te donnons toute la gloire et nous te bénissons dans le précieux et puissant nom de Jésus-Christ. Père éternel, Dieu tout-puissant, nous nous tenons humblement devant toi en ce dimanche soir avec des cœurs remplis de gratitude et d'adoration. Tu es le Créateur de l'univers, le Maître du temps et des circonstances, le Dieu d'amour et de miséricorde infinie. Ce soir, nous venons devant toi, tels que nous sommes, conscients de notre faiblesse, mais confiants en ta grâce. Béni soit l'homme qui se confie en l'Éternel, et dont l'Éternel est l'espérance. Seigneur, nous t'adorons, car en toi se trouve la vie, en toi se trouve la paix, en toi se trouve l'espérance. Tu es notre refuge dans les tempêtes, notre lumière dans l'obscurité, notre force dans la faiblesse. Nous élevons ton saint nom ce soir, car tu es digne de gloire et de louange. Seigneur, vois ceux qui écoutent cette prière. Père, en cet instant, tu connais chaque personne qui entend cette prière. Tu connais leur histoire, leurs combats, leurs douleurs et leurs aspirations. Tu vois les cœurs brisés, les âmes fatiguées, les vies marquées par l'épreuve et l'incertitude. L'Éternel est près de ceux qui ont le cœur brisé, et il sauve ceux qui ont l'esprit abattu. Seigneur, pose ton regard d'amour sur tes enfants. À ceux qui sont découragés, donne un souffle nouveau. À ceux qui sont enfermés dans l'angoisse et la peur, accorde ta paix surnaturelle. À ceux qui se sentent seuls et abandonnés, rappelle-leur qu'ils ne sont jamais seuls, car tu es avec eux. À ceux qui ont perdu espoir, révèle-leur que tu es un Dieu de restauration et de miracles. Seigneur, ce soir, nous te demandons d'ouvrir les cieux et de répandre ta grâce abondante sur chacun. Seigneur, brise les chaînes et apporte la délivrance.
Seigneur, nous savons que beaucoup vivent sous le poids des oppressions spirituelles, émotionnelles et physiques. Mais ta parole nous assure que tu es un Dieu de délivrance. Si le Fils vous affranchit, vous serez réellement libre. Seigneur, brise les chaînes qui lient tes enfants, détruis les forteresses de l'ennemi, renverse les murs qui empêchent tes bénédictions de descendre. Seigneur, là où il y a de la confusion, apporte la clarté. Là où il y a de l'oppression, libère par ton Esprit Saint. Là où il y a des blocages spirituels et matériels, ouvre les portes surnaturellement. Nous déclarons par la foi que toute force de ténèbres, tout esprit de découragement, de maladie, de tristesse ou de stagnation doit plier le genou devant le nom puissant de Jésus-Christ. Je t'ai appelé par ton nom, tu es à moi. Si tu traverses les eaux, je serai avec toi, et les fleuves, ils ne te submergeront point. Seigneur, merci de marcher devant tes enfants, de les protéger, de les guider et de les fortifier. Père, remplis nos cœurs de ton esprit. Seigneur, nous ne voulons pas simplement écouter une prière et repartir comme avant. Nous voulons être transformés. Nous voulons te ressembler davantage, vivre selon ta volonté, marcher dans tes voies. Ne vous conformez pas au siècle présent, mais soyez transformés par le renouvellement de votre intelligence. Seigneur, renouvelle notre intelligence. Change notre façon de penser. Délivre-nous des pensées négatives et toxiques. Apprends-nous à voir comme toi, à aimer comme toi, à pardonner comme toi. Saint-Esprit, descends en puissance ce soir. Prends le contrôle total de chaque vie qui écoute cette prière. Allume en nous le feu du réveil, la passion pour ta présence. Nous refusons une vie chrétienne tiède, sans engagement et sans impact. Nous choisissons de te donner entièrement notre vie, nos projets, nos craintes, nos espoirs. Seigneur, viens régner en nous, remplis-nous de ton amour, de ta paix et de ta puissance. Seigneur, nous proclamons ta victoire. Seigneur, nous savons que tu es à l'œuvre en ce moment. Nous croyons que des cœurs sont touchés, des vies sont restaurées, des chaînes sont brisées. Nous croyons que tu fais toutes choses nouvelles. Car je connais les projets que j'ai formés sur vous, dit l'Éternel, projets de paix et non de malheur, afin de vous donner un avenir et de l'espérance. Seigneur, nous choisissons de te faire confiance. Nous savons que tu es fidèle et que tu accompliras tes promesses. Nous déclarons que cette semaine qui commence sera remplie de ta gloire, de tes bénédictions et de tes miracles. Que ton nom soit exalté, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite, maintenant et pour l'éternité. Au nom puissant de Jésus, nous prions. Père céleste, tu es le Dieu vivant, le Créateur du ciel et de la terre, celui qui règne d'éternité en éternité. Ce soir, je reconnais que sans toi, ma vie est vide, mon âme est troublée et mon cœur est agité, mais en toi, je trouve la paix véritable, le repos parfait et l'amour inébranlable. Seigneur Jésus, ce soir, je prends la décision la plus importante de ma vie. Je te donne tout. Je t'offre mon cœur, mon esprit, mes pensées, mes projets, mon passé, mon présent et mon avenir. Je ne veux plus avancer seul. Je ne veux plus être esclave du doute, de la peur, du péché et des ténèbres. Seigneur, viens prendre place sur le trône de ma vie. Je te reconnais comme mon Sauveur et mon Seigneur. Toi seul es le chemin, la vérité et la vie. Seigneur, je me tiens devant toi tel que je suis, avec mes faiblesses et mes imperfections. Je te demande pardon pour toutes mes erreurs, pour tous les moments où j'ai marché loin de toi, pour toutes les fois où j'ai cherché la paix dans le monde au lieu de la chercher en toi. Purifie-moi, lave-moi par ton précieux sang versé à la croix. Ô Jésus, je veux renaître, je veux être une nouvelle créature. Détruis en moi tout ce qui ne t'honore pas, brise les chaînes du péché, arrache de mon cœur tout ce qui me sépare de toi. Seigneur, alors que je vais dormir ce soir, déverse sur moi ta paix surnaturelle. Mets une muraille de feu autour de moi.
Que nul esprit impur ne puisse m'approcher. Chasse loin de moi toute oppression spirituelle, toute peur, tout cauchemar, toute attaque de l'ennemi. Seigneur, que cette nuit soit une nuit de repos divin, une nuit où mon âme se ressource en toi. Remplis mon cœur d'assurance et de sérénité. Père céleste, je te rends grâce, car je sais que tu veilles sur moi. Je déclare que je dors sous tes ailes protectrices. Je déclare que demain matin, lorsque tu me réveilleras, je serai renouvelle, restaurée, remplie d'une nouvelle force spirituelle pour te servir et marcher selon ta volonté. Seigneur, merci pour ton amour, merci pour ta grâce, merci pour ton salut. Je suis à toi pour toujours. Seigneur Tout-Puissant, en cette fin de journée, nous nous tenons devant toi avec humilité et gratitude. Merci pour ta fidélité, pour ton amour inconditionnel, pour ta présence qui ne nous quitte jamais. Ce soir, Seigneur, nous venons te remettre notre sommeil, notre repos, nos pensées, nos craintes. Nous déposons tout à tes pieds, sachant que tu es le Dieu qui veille, le Dieu qui protège, le Dieu qui donne la paix. Je me couche et je m'endors en paix, car toi seul, ô Éternel, tu me donnes la sécurité dans ma demeure. Seigneur, nous déclarons que cette nuit sera sous ta protection divine. Nous déclarons que ton Esprit Saint remplira notre maison. Nous déclarons que nous dormirons en paix, sans crainte ni angoisse. Seigneur, je viens devant toi tel que je suis. Je reconnais que j'ai besoin de toi. Je ne veux pas m'endormir avec des fardeaux sur mon cœur. Seigneur, je te donne mes inquiétudes. Je te remets mes pensées agitées. Je t'offre tout ce qui m'oppresse, car tu es mon repos. Seigneur, remplis-moi de ton amour, de ta paix, de ta lumière. Que mon cœur soit en paix avant de dormir. Seigneur, alors que je vais fermer les yeux, je ne veux pas être vulnérable face à l'ennemi. Je crois que ton ange campe autour de moi, qu'aucune puissance des ténèbres ne peut m'atteindre. Tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole de jour, ni la peste qui marche dans les ténèbres. Seigneur, envoie tes anges autour de ma maison. Aucun cauchemar, aucune oppression nocturne ne m'atteindra. Je dors sous la couverture divine de ton amour. Seigneur, prends le contrôle de mes rêves, que je reçoive des visions, des révélations de ta part, que je me réveille renouvelé et rempli de ta présence. Seigneur, je te remets mon corps fatigué. Tu es celui qui renouvelle mes forces, qui restaure mon âme. Mais ceux qui se confient en l'Éternel renouvellent leurs forces. Ils prennent leur envol comme les aigles. Ils courent et ne se lassent point. Ils marchent et ne se fatiguent point. Seigneur, recharge-moi spirituellement. Que mon corps trouve un repos réparateur. Que mon esprit soit fortifié pour accomplir ta volonté. Seigneur, je refuse de me réveiller fatigué, découragé, oppressé. Je proclame que demain sera un jour béni, un jour de victoire, un jour de percée divine. Seigneur, si je ferme les yeux ce soir, c'est avec l'assurance que ma vie est entre tes mains. Je sais que tu es mon refuge, mon berger, mon sauveur. Je leur donne la vie éternelle, et elles ne périront jamais, et personne ne les ravira de ma main. Seigneur, je suis à toi, maintenant et pour l'éternité. Je renonce au péché, je choisis de marcher dans ta lumière. Je vis pour toi, je te sers, je te glorifie chaque jour de ma vie. Seigneur, ce soir, je te donne tout. Prends le contrôle de mon âme, de mon esprit, de mon avenir. Proclame cette prière avec foi avant de dormir. Seigneur, je te donne mes soucis, je dors en paix. Aucune attaque de l'ennemi ne m'atteindra cette nuit. Je suis sous la protection divine de mon Père céleste. Si tu crois que Dieu va te garder cette nuit, écris en commentaire « Seigneur, je m'abandonne à toi ce soir ». Bien-aimé, ce soir est un moment spécial. Nous nous approchons du trône de Dieu avec humilité, avec foi et avec un cœur ouvert. Ce soir, nous allons remettre entièrement notre vie entre les mains de Jésus-Christ. Alors que cette journée touche à sa fin, alors que nous nous apprêtons à fermer les yeux et à entrer dans le repos de la nuit, prenons le temps de nous recentrer sur l'essentiel.
Là où tu es, éloigne-toi des distractions, ferme les yeux un instant et entre dans la présence du Seigneur. Respire profondément, ouvre ton cœur et laisse le Saint-Esprit t'envahir. Ce soir, il ne s'agit pas seulement d'une simple prière avant de dormir. Il s'agit d'un engagement, d'une rencontre, d'un changement divin dans ta vie. Père céleste, mon âme s'élève vers toi en cette nuit. Tu es le Dieu vivant, le Créateur du ciel et de la terre, celui qui connaît le commencement et la fin, celui qui tient mon souffle entre ses mains. Seigneur, je viens devant toi, tel le que je suis, avec mes forces et mes faiblesses, avec mes erreurs et mes regrets, avec mes inquiétudes et mes espoirs. Je ne veux plus avancer seul. Je reconnais que sans toi, ma vie est vide. Mais avec toi, je suis complet, je suis en sécurité, je suis sauvé. Jean 14, verset 6, Jésus lui dit, « Je suis le chemin, la vérité et la vie. Nul ne vient au Père que par moi. Seigneur Jésus, ce soir, je te donne ma vie. Je ne veux plus me battre avec mes propres forces. Je choisis de m'abandonner entre tes mains. Pardonne-moi pour toutes les fois où je t'ai rejeté, pour toutes les fois où j'ai suivi mon propre chemin au lieu du tien. Lave-moi, purifie-moi, sanctifie-moi par ton précieux sang versé à la croix. Ésaïe 1er, verset 18. Venez et plaidons, dit l'Éternel. Si vos péchés sont comme le cramoisi, ils deviendront blancs comme la neige. Seigneur, je brise maintenant toute chaîne qui m'éloigne de toi. Je renonce aux pensées de peur, de culpabilité et de doute. Je renonce à toute attache spirituelle qui n'est pas de toi. Je déclare que je suis libre par la puissance de ton nom. Seigneur, prends le contrôle de cette nuit. Seigneur, alors que je vais fermer les yeux pour dormir, viens habiter en moi par ton esprit. Chasse toute oppression spirituelle. Chasse les cauchemars, les pensées négatives et l'anxiété. Que toute attaque de l'ennemi contre mon sommeil soit détruite au nom de Jésus. Psaume 91, versets 5 à 6. Tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole de jour, ni la peste qui marche dans les ténèbres, ni la contagion qui frappe en plein midi. Seigneur, entoure-moi de ta muraille de feu, couvre-moi sous tes ailes protectrices, que tes anges campent autour de moi cette nuit. Psaume 4, verset 8. Je me couche et je m'endors en paix, car toi seul, ô Éternel, tu me donnes la sécurité dans ma demeure. Seigneur, renouvelle mon cœur et mon esprit. Seigneur, pendant cette nuit, travaille en moi, transforme-moi, change mes pensées, purifie mes désirs, aligne mon cœur sur le tien. Ézéchiel 36, verset 26. Je vous donnerai un cœur nouveau, et je mettrai en vous un esprit nouveau. Je veux me réveiller demain matin avec un feu nouveau pour te chercher, avec un amour plus profond pour ta parole, avec un cœur assoiffé de ta présence. Seigneur, remplis-moi du Saint-Esprit, remplis-moi de ta puissance, remplis-moi de ta sagesse, remplis-moi de ta paix. Seigneur, je te remercie, car je suis désormais une nouvelle créature. Mon passé ne me définit plus, mes erreurs ne me condamnent plus. Je suis sauvé, je suis aimé, je suis entre tes mains. Romains 8, verset 1. Il n'y a donc maintenant aucune condamnation pour ceux qui sont en Jésus-Christ. Je déclare que je dors sous ta protection divine. Je déclare que ma vie est cachée en Christ. Je déclare que demain sera un jour de bénédiction et de victoire. Merci Seigneur, car tu es fidèle. Merci Seigneur, car ton amour est éternel. Merci Seigneur, car je suis à toi pour toujours. Au nom puissant de Jésus-Christ, j'ai prié et je reçois ma bénédiction. Seigneur, protège-moi pendant la nuit. Seigneur, cette nuit, nous voulons nous reposer sous ton ombre protectrice. Nous savons que des combats se livrent dans le monde spirituel, mais nous déclarons que nous sommes cachés en Christ. Psaume 91, verset 1. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Seigneur, couvre-moi de ton sang précieux.
Aucun cauchemar ne viendra troubler mon sommeil. Aucune oppression spirituelle n'aura d'emprise sur moi. Aucune flèche de l'ennemi ne me touchera, car je suis sous ta protection divine. Seigneur, nous remettons cette nuit entre tes mains. Que tes anges campent autour de nous, que ton esprit nous garde et nous renouvelle dans ton amour. Seigneur, je t'ouvre la porte de mon cœur. Seigneur, nous savons que tu es là, que tu frappes à la porte de nos cœurs, attendant que nous te laissions entrer. Ce soir, nous ne voulons pas te laisser dehors. Nous t'accueillons pleinement dans nos vies. Apocalypse 3e, verset 20, « Voici, je me tiens à la porte et je frappe. Si quelqu'un entend ma voix et ouvre la porte, j'entrerai chez lui, je souperai avec lui et lui avec moi. » Seigneur Jésus, entre dans ma vie. Prends la première place dans mon cœur. Transforme-moi par ta présence. Remplis-moi de ton amour et de ton esprit. Seigneur, je choisis de marcher avec toi, de te suivre chaque jour, de te rester fidèle jusqu'à la fin. Seigneur, je t'appartiens pour toujours. Seigneur, cette nuit, nous faisons une prière d'engagement. Nous ne voulons plus remettre à demain ce qui est essentiel. Nous décidons aujourd'hui, maintenant, de nous consacrer totalement à toi. Seigneur, je choisis de vivre pour toi. Que ma vie soit un témoignage de ta gloire, que je sois un instrument entre tes mains, que chaque jour, je te cherche avec sincérité et passion. Romains 10, verset 9. Si tu confesses de ta bouche le Seigneur Jésus, et si tu crois dans ton cœur que Dieu l'a ressuscité des morts, tu seras sauvé. Seigneur, je proclame que tu es mon Sauveur. Je t'appartiens, maintenant et pour toujours. Proclame avec foi avant de dormir. Seigneur, je te donne ma vie. Je marche sous ta protection et dans ta paix. Je suis à Jésus pour l'éternité. Que cette nuit soit bénie, que ton sommeil soit paisible et que ton cœur soit rempli de la présence de Dieu. Si cette prière t'a béni, écris en commentaire. Seigneur Jésus, je t'appartiens. Père éternel, Créateur du ciel et de la terre, Dieu Tout-Puissant, nous venons devant toi en cette fin de journée, le cœur humble et rempli de gratitude. Seigneur, tu es notre refuge, notre force, notre abri dans la tempête. Nous reconnaissons que sans toi, nous ne sommes rien, mais avec toi, nous avons tout. Seigneur, nous voulons te remercier pour cette journée que tu nous as accordée. Merci pour ton amour infini. Merci pour ta protection. Merci pour chaque respiration, chaque battement de cœur, chaque opportunité que tu nous donnes d'expérimenter ta grâce. Mais Seigneur, nous savons que nous ne sommes pas parfaits. Nous avons peut-être parlé sans sagesse, pensé sans amour, agi sans foi. Nous venons devant toi en toute humilité, te demandant pardon pour nos fautes, nos manquements, nos péchés. Purifie-nous par le sang précieux de Jésus, lave nos cœurs et renouvelle en nous un esprit bien disposé. Ô Dieu, crée en moi un cœur pur, renouvelle en moi un esprit bien disposé. Ne me rejette pas loin de ta face, ne me retire pas ton Esprit Saint. Rends-moi la joie de ton salut et qu'un esprit de bonne volonté me soutienne. Seigneur, ce soir, nous voulons te remettre tout ce que nous sommes. Nous, te remettons nos vies, nos projets, nos familles, nos inquiétudes, nos craintes et nos combats. Tu es le Dieu de l'impossible, tu es celui qui pourvoit, celui qui guérit, celui qui restaure, celui qui ouvre les portes fermées. Seigneur, nous te prions pour tous ceux qui écoutent cette prière en ce moment. Nous prions pour ceux qui sont fatigués et épuisés. Seigneur, renouvelle leurs forces comme l'aigle, donne-leur du repos en ta présence. Nous prions pour ceux qui sont malades, que ta main puissante descende sur eux, que ton souffle de vie les touche et qu'ils soient restaurés dans leur corps et dans leur âme. Nous prions pour ceux qui sont dans la tristesse, la solitude ou la dépression. Seigneur, viens les consoler, remplis leur cœur de ton amour, de ta paix et de ta lumière. Nous prions pour ceux qui sont dans l'attente d'un miracle, d'une percée divine. Seigneur, exauce leurs prières, manifeste ta gloire dans leur vie,
ouvre les écluses des cieux sur eux. Nous prions pour ceux qui ont du mal à avancer spirituellement. Remplis-les de ton Esprit Saint, rallume le feu en eux, donne-leur la soif de te chercher davantage. Seigneur, nous déclarons que cette nuit ne sera pas une nuit ordinaire. Nous refusons toute oppression spirituelle, tout cauchemar, toute attaque de l'ennemi. Nous déclarons que nous dormirons en paix, car tu veilles sur nous. Tes anges campent autour de nous, et ton sang nous protège. Seigneur, nous te donnons entièrement nos vies. Nous voulons marcher selon tes voies, te servir avec fidélité, t'aimer de tout notre cœur. Nous renonçons à tout ce qui nous éloigne de toi, et nous décidons ce soir de te suivre avec engagement et détermination. Seigneur, que cette semaine qui commence soit une semaine de bénédiction et de grâce. Ouvre les portes que personne ne peut fermer. Éloigne de nous le mal. Guide nos pas vers la justice et la vérité. Confie-toi en l'Éternel de tout ton cœur et ne t'appuie pas sur ta sagesse. Reconnais-le dans toutes tes voies et il aplanira tes sentiers. Seigneur, nous te disons merci. Nous savons que tu nous écoutes. Nous savons que tu agis. Nous savons que tu nous bénis. Nous te prions dans le nom puissant et glorieux de Jésus-Christ. Père Tout-Puissant, Dieu d'amour et de grâce, nous nous approchons de toi en cette fin de journée avec un cœur rempli de reconnaissance. Merci pour ton amour incommensurable. Merci pour ta fidélité qui ne faillit jamais. Merci pour le souffle de vie que tu nous as encore accordé aujourd'hui. Seigneur, en cette heure où nous nous tournons vers toi, nous voulons te remettre nos âmes, nos vies et tout ce qui nous concerne. Viens nous remplir de ta présence. Viens nous renouveler. Viens nous fortifier. Je me couche et je m'endors en paix, car toi seul, ô Éternel, tu me donnes la sécurité dans ma demeure. Seigneur, nous avons traversé cette journée avec ses joies, mais aussi avec ses défis. Nous déposons maintenant à tes pieds toutes nos inquiétudes, toutes nos peines et toutes nos fatigues. Tu es notre refuge, notre repos, notre force. Père, en cette soirée, nous te prions pour tous ceux qui écoutent cette prière. Pour ceux qui sont découragés, relève-les par ta puissance. Pour ceux qui sont malades, envoie ta guérison divine. Pour ceux qui ont le cœur brisé, Seigneur, console-les et restaure-les. Pour ceux qui sont oppressés, apporte la délivrance et la paix. Pour ceux qui ont besoin de direction, éclaire leur chemin et guide-les. Seigneur Jésus, nous t'invitons pleinement dans nos vies. Viens transformer nos cœurs, renouvelle notre foi, fortifie notre esprit. Si nous avons péché aujourd'hui, pardonne-nous et purifie-nous par ton sang précieux. Si nous confessons nos péchés, il est fidèle et juste pour nous les pardonner et nous purifier de toute iniquité. Seigneur, nous voulons nous engager davantage avec toi. Renouvelle en nous la soif de ta parole. Accorde-nous un esprit de prière. Remplis-nous du feu du Saint-Esprit. Aide-nous à marcher dans la sainteté et à rejeter tout ce qui nous éloigne de toi. Père, alors que nous allons nous reposer cette nuit, que tes anges campent autour de nous et de nos familles. Protège-nous des attaques de l'ennemi, couvre-nous de ton sang et remplis nos cœurs de paix. Ne crains rien, car je suis avec toi. Ne sois pas effrayé, car je suis ton Dieu. Je te fortifie, je viens à ton secours, je te soutiens de ma droite triomphante. Merci Seigneur, car tu écoutes toujours nos prières. Nous te louons et nous t'exaltons, car nous savons que tu es avec nous. Que ton nom soit glorifié, aujourd'hui et à jamais. Nous te prions dans le nom puissant de Jésus-Christ. Si tu as prié avec foi, écris en commentaire « Seigneur, je te fais confiance ce soir » et partage cette prière pour bénir quelqu'un d'autre. Que Dieu te garde et te fortifie.
2 Corinthiens 9. Il est superflu que je vous écrive touchant l'assistance destinée aux saints. Je connais, en effet, votre bonne volonté, dont je me glorifie pour vous auprès des Macédoniens, en déclarant que l'Achaïe est prête depuis l'année dernière. Et ce zèle de votre part a stimulé le plus grand nombre. J'envoie les frères, afin que l'éloge que nous avons fait de vous ne soit pas réduit à néant sur ce point-là, et que vous soyez prêts, comme je l'ai dit. Je ne voudrais pas, si les Macédoniens m'accompagnent et ne vous trouvent pas prêts, que cette assurance tournât à notre confusion, pour ne pas dire à la vôtre. J'ai donc jugé nécessaire d'inviter les frères à se rendre auparavant chez vous et à s'occuper de votre libéralité déjà promise, afin qu'elle soit prête, de manière à être une libéralité et non un acte d'avarice. Sachez-le, celui qui sème peu moissonnera peu, et celui qui sème abondamment moissonnera abondamment. Que chacun donne comme il l'a résolu en son cœur, sans tristesse ni contrainte, car Dieu aime celui qui donne avec joie. Et Dieu peut vous combler de toutes sortes de grâces, afin que, possédant toujours en toutes choses de quoi satisfaire à tous vos besoins, vous ayez encore en abondance pour toute bonne œuvre, selon qu'il est écrit. Il a fait des largesses, il a donné aux indigents. Sa justice subsiste à jamais. Celui qui fournit de la semence au semeur et du pain pour sa nourriture vous fournira et vous multipliera la semence, et il augmentera les fruits de votre justice. Vous serez de la sorte enrichis à tous égards pour toute espèce de libéralité qui, par notre moyen, feront offrir à Dieu des actions de grâce. Car le secours de cette assistance non seulement pourvoit aux besoins des saints, mais il est encore une source abondante de nombreuses actions de grâce envers Dieu. En considération de ce secours dont ils font l'expérience, ils glorifient Dieu de votre obéissance dans la profession de l'Évangile de Christ et de la libéralité de vos dons envers eux et envers tous. Ils prient pour vous parce qu'ils vous aiment à cause de la grâce éminente que Dieu vous a faite. Grâce soit rendue à Dieu pour son don ineffable. Deutéronome 28. Si tu obéis à la voix de l'Éternel, ton Dieu, en observant et en mettant en pratique tous ces commandements que je te prescris aujourd'hui, l'Éternel, ton Dieu, te donnera la supériorité sur toutes les nations de la terre. Voici toutes les bénédictions qui se répandront sur toi et qui seront ton partage lorsque tu obéiras à la voix de l'Éternel, ton Dieu. Tu seras béni dans la ville et tu seras béni dans les champs. Le fruit de tes entrailles, le fruit de ton sol, le fruit de tes troupeaux, les portées de ton gros et de ton menu bétail, toutes ces choses seront bénies. Ta corbeille et ta huche seront bénies. Tu seras béni à ton arrivée et tu seras béni à ton départ. L'Éternel te donnera la victoire sur tes ennemis qui s'élèveront contre toi. Ils sortiront contre toi par un seul chemin, et ils s'enfuiront devant toi par 7 chemins. L'Éternel ordonnera à la bénédiction d'être avec toi dans tes greniers et dans toutes tes entreprises. Il te bénira dans le pays que l'Éternel, ton Dieu, te donne. Tu seras pour l'Éternel un peuple saint, comme il te l'a juré, lorsque tu observeras les commandements de l'Éternel, ton Dieu, et que tu marcheras dans ses voies. Tous les peuples verront que tu es appelé du nom de l'Éternel, et ils te craindront. Psaume 12. Sauve, Éternel. Car les hommes pieux s'en vont, les fidèles disparaissent parmi les fils de l'homme. On se dit des faussetés les uns aux autres, on a sur les lèvres des choses flatteuses, on parle avec un cœur double. Que l'Éternel extermine toutes les lèvres flatteuses, la langue qui discourt avec arrogance, ceux qui disent « Nous sommes puissants par notre langue, nous avons nos lèvres avec nous. Qui serait notre maître ? Parce que les malheureux sont opprimés et que les pauvres gémissent. Maintenant, dit l'Éternel, je me lève, j'apporte le salut à ceux contre qui l'on souffle. Les paroles de l'Éternel sont des paroles pures, un argent éprouvé sur terre au creuset et 7 fois épuré. Toi, Éternel, tu les garderas, tu les préserveras de cette race à jamais. Les méchants se promènent de toutes parts, quand la bassesse règne parmi les fils de l'homme. Psaume 2. Pourquoi ce tumulte parmi les nations, 6 vaines pensées parmi les peuples?
Pourquoi les rois de la terre se soulèvent-ils et les princes se liguent-ils avec eux contre l'Éternel et contre son oint? Brisons leurs liens, délivrons-nous de leurs chaînes. Celui qui siège dans les cieux rit, le Seigneur se moque d'eux. Puis il leur parle dans sa colère, il les épouvante dans sa fureur. C'est moi qui ai oint mon roi sur Sion, ma montagne sainte. Je publierai le décret. L'Éternel m'a dit, tu es mon fils. Je t'ai engendré aujourd'hui. Demande-moi, et je te donnerai les nations pour héritage, les extrémités de la terre pour possession. Tu les briseras avec une verge de fer, tu les briseras comme le vase d'un potier. Et maintenant, roi, conduisez-vous avec sagesse, juge de la terre, recevez instruction. Servez l'Éternel avec crainte et réjouissez-vous avec tremblement. Baisez le Fils, de peur qu'il ne s'irrite, et que vous ne périssiez dans votre voie, car sa colère est prompte à s'enflammer. Heureux tous ceux qui se confient en lui. Psaume 3. Psaume de David. À l'occasion de sa fuite devant Absalom, son fils. Ô Éternel, que mes ennemis sont nombreux. Quelle multitude se lève contre moi. Combien qui disent à mon sujet, plus de salut pour lui auprès de Dieu. Mais toi, ô Éternel, tu es mon bouclier, tu es ma gloire et tu relèves ma tête. De ma voix je crie à l'Éternel, et il me répond de sa montagne sainte. Je me couche et je m'endors. Je me réveille, car l'Éternel est mon soutien. Je ne crains pas les myriades de peuples qui m'assiègent de toutes parts. Lève-toi, Éternel, sauve-moi, mon Dieu, car tu frappes à la joue tous mes ennemis, tu brises les dents des méchants. Le salut est auprès de l'Éternel, que ta bénédiction soit sur ton peuple. Psaume 5. Au chef des chantres, avec les flûtes. Psaume de David. Prête l'oreille à mes paroles, ô Éternel, écoute mes gémissements. Sois attentif à mes cris, mon roi et mon Dieu. C'est à toi que j'adresse ma prière. Éternel, le matin tu entends ma voix. Le matin je me tourne vers toi et je regarde. Car tu n'es point un Dieu qui prenne plaisir au mal. Le méchant n'a pas sa demeure auprès de toi. Les insensés ne subsistent pas devant tes yeux. Tu hais tous ceux qui commettent l'iniquité. Tu fais périr les menteurs. L'Éternel abhorre les hommes de sang et de fraude. Mais moi, par ta grande miséricorde, je vais à ta maison. Je me prosterne dans ton saint temple avec crainte. Éternel, conduis-moi dans ta justice à cause de mes ennemis, aplanis ta voie sous mes pas, car il n'y a point de sincérité dans leur bouche. Leur cœur est rempli de malice, leur gosier est un sépulcre ouvert, et ils ont sur la langue des paroles flatteuses. Frappe-les comme des coupables, ô Dieu, que leurs desseins amènent leur chute. Précipite-les au milieu de leurs péchés sans nombre, car ils se révoltent contre toi. Alors tous ceux qui se confient en toi se réjouiront. Ils auront de l'allégresse à toujours, et tu les protégeras. Tu seras un sujet de joie pour ceux qui aiment ton nom. Car tu bénis le juste, ô Éternel. Tu l'entoures de ta grâce comme d'un bouclier. Psaume 6. Psaume de David. Éternel, ne me punis pas dans ta colère, et ne me châtie pas dans ta fureur. Aie pitié de moi, Éternel, car je suis sans force. Guéris-moi, Éternel, car mes os sont tremblants. Mon âme est toute troublée. Et toi, Éternel, jusques à quand? Reviens, Éternel, délivre mon âme, sauve-moi à cause de ta miséricorde. Car celui qui meurt n'a plus ton souvenir. Qui te louera dans le séjour des morts? Je m'épuise à force de gémir. Chaque nuit ma couche est baignée de mes larmes, mon lit est arrosé de mes pleurs. J'ai le visage usé par le chagrin. Tous ceux qui me persécutent le font vieillir. Éloignez-vous de moi, vous tous qui faites le mal. Car l'Éternel entend la voix de mes larmes. L'Éternel exauce mes supplications. L'Éternel accueille ma prière. Tous mes ennemis sont confondus, saisis d'épouvante. Ils reculent, soudain couverts de honte. Psaume 7. Éternel, mon Dieu, je cherche en toi mon refuge. Sauve-moi de tous mes persécuteurs et délivre-moi, afin qu'ils ne me déchirent pas, comme un lion qui dévore sans que personne vienne au secours. Éternel, mon Dieu, si j'ai fait cela, s'il y a de l'iniquité dans mes mains,
si j'ai rendu le mal à celui qui était paisible envers moi, si j'ai dépouillé celui qui m'opprimait sans cause, que l'ennemi me poursuive et m'atteigne, qu'il foule à terre ma vie, et qu'il couche ma gloire dans la poussière. Pause. Lève-toi, ô Éternel, dans ta colère, lève-toi contre la fureur de mes adversaires, réveille-toi pour me secourir, ordonne un jugement. Que l'assemblée des peuples t'environne, monte au-dessus d'elle vers les lieux élevés. L'Éternel juge les peuples, rends-moi justice, ô Éternel, selon mon droit et selon mon innocence. Mets un terme à la malice des méchants et affermis le juste, toi qui sondes les cœurs et les reins, Dieu juste. Psaume 8. Au chef des chantres, sur la guitite. Psaume de David. Éternel notre Seigneur, que ton nom est magnifique sur toute la terre. Ta majesté s'élève au-dessus des cieux. Par la bouche des enfants et de ceux qui sont à la mamelle, tu as fondé ta gloire, pour confondre tes adversaires, pour imposer silence à l'ennemi et au vindicatif. Quand je contemple les cieux, ouvrage de tes mains, la lune et les étoiles que tu as créées, qu'est-ce que l'homme pour que tu te souviennes de lui, et le Fils de l'homme pour que tu prennes garde à lui? Tu l'as fait de peu inférieur à Dieu, et tu l'as couronné de gloire et de magnificence. Tu lui as donné la domination sur les œuvres de tes mains. Tu as tout mis sous ses pieds, les brebis comme les bœufs, et les animaux des champs, les oiseaux du ciel et les poissons de la mer, tout ce qui parcourt les sentiers des mers. Éternel notre Seigneur, que ton nom est magnifique sur toute la terre. Psaume 9. Au chef des chantres, sur « Meurs pour le Fils ». Psaume de David. Je louerai l'Éternel de tout mon cœur, je raconterai toutes tes merveilles. Je ferai de toi le sujet de ma joie et de mon allégresse. Je chanterai ton nom, Dieu très haut. Mes ennemis reculent, ils chancellent, ils périssent devant ta face. Car tu soutiens mon droit et ma cause, tu sièges sur ton trône en juste juge. Tu châties les nations, tu détruis le méchant, tu effaces leur nom pour toujours et à perpétuité. Plus d'ennemis, des ruines éternelles, des villes que tu as renversées. Leur souvenir est anéanti. L'Éternel règne à jamais, il a dressé son trône pour le jugement. Il juge le monde avec justice, il juge les peuples avec droiture. L'Éternel est un refuge pour l'opprimé, un refuge au temps de la détresse. Ceux qui connaissent ton nom se confient en toi, car tu n'abandonnes pas ceux qui te cherchent, ô Éternel. Chantez à l'Éternel qui réside en Sion, publiez parmi les peuples ses hauts faits, car il venge le sang et se souvient des malheureux, il n'oublie pas leurs cris. Aie pitié de moi, Éternel. Vois la misère où me réduisent mes ennemis. Enlève-moi des portes de la mort, afin que je publie toutes tes louanges dans les portes de la fille de Sion, et que je me réjouisse de ton salut. Les nations tombent dans la fosse qu'elles ont faite, leur pied se prend au filet qu'elles ont caché. L'Éternel se montre, il fait justice, il enlace le méchant dans l'œuvre de ses mains. Les méchants se tournent vers le séjour des morts, toutes les nations qui oublient Dieu. Car le malheureux n'est point oublié à jamais, l'espérance des misérables ne périt pas à toujours. Lève-toi, ô Éternel, que l'homme ne triomphe pas, que les nations soient jugées devant ta face. Frappe-les d'épouvante, ô Éternel, que les peuples sachent qu'ils sont des hommes. Psaume 10. Pourquoi, ô Éternel, te tiens-tu éloigné? Pourquoi te caches-tu au temps de la détresse? Le méchant dans son orgueil poursuit les malheureux. Ils sont victimes des trames qu'il a conçues. Car le méchant se glorifie de sa convoitise, et le ravisseur outrage, méprise l'Éternel. Le méchant dit avec arrogance, « Il ne punit pas, il n'y a point de Dieu. » Voilà toutes ses pensées. 6 voies réussissent en tout temps. Tes jugements sont trop élevés pour l'atteindre. Il souffle contre tous ses adversaires. Il dit en son cœur, « Je ne chancelle pas, je suis pour toujours à l'abri du malheur. » Sa bouche est pleine de malédictions, de tromperies et de fraudes. Il y a sous sa langue de la malice et de l'iniquité. Il se tient en embuscade près des villages. Il assassine l'innocent dans des lieux écartés.
6 yeux épient le malheureux. Il est aux aguets dans sa retraite, comme le lion dans sa tanière. Il est aux aguets pour surprendre le malheureux. Il le surprend et l'attire dans son filet. Il se courbe, il se baisse, et les misérables tombent dans ses griffes. Il dit en son cœur, « Dieu oublie ». Il cache sa face, il ne regarde jamais. Lève-toi, Éternel. Ô Dieu, lève ta main. N'oublie pas les malheureux. Pourquoi le méchant méprise-t-il Dieu? Pourquoi dit-il en son cœur, « Tu ne punis pas ». Tu regardes cependant, car tu vois la peine et la souffrance, pour prendre en main leur cause. C'est à toi que s'abandonne le malheureux, c'est toi qui viens en aide à l'orphelin. Brise le bras du méchant, punis ses iniquités, et qu'il disparaisse à tes yeux. L'Éternel est roi à toujours et à perpétuité. Les nations sont exterminées de son pays. Tu entends les vœux de ceux qui souffrent, ô Éternel. Tu affermis leur cœur. Tu prêtes l'oreille pour rendre justice à l'orphelin et à l'opprimé, afin que l'homme tiré de la terre cesse d'inspirer l'effroi. Psaume 109. Dieu de ma louange, ne te tais point, car ils ouvrent contre moi une bouche méchante et trompeuse. Ils me parlent avec une langue mensongère, ils m'environnent de discours haineux, et ils me font la guerre sans cause. Tandis que je les aime, ils sont mes adversaires. Mais moi je recours à la prière. Ils me rendent le mal pour le bien, et de la haine pour mon amour. Place-le sous l'autorité d'un méchant, et qu'un accusateur se tienne à sa droite. Quand on le jugera, qu'il soit déclaré coupable, et que sa prière passe pour un péché, que ses jours soient peu nombreux, qu'un autre prenne sa charge, que ses enfants deviennent orphelins, et sa femme veuve, que ses enfants soient vagabonds et qu'ils mendient, qu'ils cherchent du pain loin de leur demeure en ruine, que le créancier s'empare de tout ce qui est à lui, et que les étrangers pillent le fruit de son travail, que nul ne conserve pour lui de l'affection, et que personne n'ait pitié de ses orphelins, que ses descendants soient exterminés, et que leur nom s'éteigne dans la génération suivante, que l'iniquité de ses pères reste en souvenir devant l'Éternel, et que le péché de sa mère ne soit point effacé, qu'il soit toujours présent devant l'Éternel, et qu'il retranche de la terre leur mémoire, parce qu'il ne s'est pas souvenu d'exercer la miséricorde, parce qu'il a persécuté le malheureux et l'indigent, jusqu'à faire mourir l'homme au cœur brisé. Il aimait la malédiction, qu'elle tombe sur lui. Il ne se plaisait pas à la bénédiction, qu'elle s'éloigne de lui. Qu'il revête la malédiction comme son vêtement, qu'elle pénètre comme de l'eau dans son intérieur, comme de l'huile dans ses os, qu'elle lui serve de vêtement pour se couvrir, de ceinture dont il soit toujours saint, tel soit, de la part de l'Éternel, le salaire de mes ennemis et de ceux qui parlent méchamment de moi. Et toi, Éternel Seigneur, agis en ma faveur à cause de ton nom, car ta bonté est grande, délivre-moi. Je suis malheureux et indigent, et mon cœur est blessé au-dedans de moi. Je m'en vais comme l'ombre à son déclin. Je suis chassé comme la sauterelle. Mes genoux sont affaiblis par le jeûne, et mon corps est épuisé de maigreur. Je suis pour eux un objet d'opprobre. Ils me regardent et secouent la tête. Secours-moi, Éternel mon Dieu, sauve-moi par ta bonté, et qu'ils sachent que c'est ta main, que c'est toi, Éternel, qui l'as fait. S'ils maudissent, toi tu béniras. S'ils se lèvent, ils seront confus, et ton serviteur se réjouira. Que mes adversaires revêtent l'ignominie, qu'ils se couvrent de leur honte comme d'un manteau. Je louerai de ma bouche hautement l'Éternel, je le célébrerai au milieu de la multitude, car il se tient à la droite du pauvre pour le délivrer de ceux qui le condamnent. Psaume 115. Non pas à nous, Éternel, non pas à nous, mais à ton nom donne gloire, à cause de ta bonté, à cause de ta fidélité. Pourquoi les nations diraient-elles, « Où donc est leur Dieu ?» Notre Dieu est au ciel. Il fait tout ce qu'il veut. Leurs idoles sont de l'argent et de l'or. Elles sont l'ouvrage de la main des hommes. Elles ont une bouche et ne parlent point. Elles ont des yeux et ne voient point. Elles ont des oreilles et n'entendent point. Elles ont un nez et ne sentent point.
Elles ont des mains et ne touchent point, des pieds et ne marchent point. Elles ne produisent aucun son dans leur gosier. Ils leur ressemblent, ceux qui les fabriquent, tous ceux qui se confient en elles. Israël, confie-toi en l'Éternel. Il est leur secours et leur bouclier. Maison d'Aaron, confie-toi en l'Éternel. Il est leur secours et leur bouclier. Vous qui craignez l'Éternel, confiez-vous en l'Éternel. Il est leur secours et leur bouclier. L'Éternel se souvient de nous. Il bénira la maison d'Israël. Il bénira la maison d'Aaron. Il bénira ceux qui craignent l'Éternel, les petits et les grands. L'Éternel vous multipliera ses faveurs, à vous et à vos enfants. Soyez bénis par l'Éternel, qui a fait les cieux et la terre. Les cieux sont les cieux de l'Éternel, mais il a donné la terre au Fils de l'homme. Ce ne sont pas les morts qui célèbrent l'Éternel, ce n'est aucun de ceux qui descendent dans le lieu du silence. Mais nous bénirons l'Éternel, dès maintenant et à jamais. Louez l'Éternel. Père céleste, je te prie de déshonorer tout pouvoir ou toute force qui cherche à contrecarrer ton plan parfait pour ma vie au nom triomphant de Jésus. Je proclame que chaque étape que je franchis cette année sera marquée par un succès remarquable et une progression constante au nom glorieux de Jésus. Que je prévale dans toutes mes relations, que ce soit avec les hommes ou avec Dieu, marchant dans l'autorité et la faveur que tu m'accordes au nom puissant de Jésus. Père céleste, je te remercie infiniment de m'entourer de ta faveur divine et de me combler de tes bénédictions sans fin, au nom glorieux de Jésus. Psaume 132. Éternel, souviens-toi de David, de toutes ses peines. Il jura à l'Éternel, il fit ce vœu au puissant de Jacob. Je n'entrerai pas dans la tente où j'habite, je ne monterai pas sur le lit où je repose, je ne donnerai ni sommeil à mes yeux, ni assoupissement à mes paupières, jusqu'à ce que j'ai trouvé un lieu pour l'Éternel, une demeure pour le puissant de Jacob. Voici, nous en entendîmes parler à Ephrata, nous la trouvâmes dans les champs de Jar. Allons à sa demeure, prosternons-nous devant son marchepied. Lève-toi, Éternel, viens à ton lieu de repos, toi et l'arche de ta majesté. Que tes sacrificateurs soient revêtus de justice, et que tes fidèles poussent des cris de joie. À cause de David, ton serviteur, ne repousse pas ton oint. L'Éternel a juré la vérité à David, il n'en reviendra pas. Je mettrai sur ton trône un fruit de tes entrailles. Si tes fils observent mon alliance et mes préceptes que je leur enseigne, leurs fils aussi pour toujours seront assis sur ton trône. Oui, l'Éternel a choisi Sion, il l'a désiré pour sa demeure. C'est mon lieu de repos à toujours. J'y habiterai, car je l'ai désiré. Je bénirai sa nourriture, je rassasierai de pain ses indigents, je revêtirai de salut ses sacrificateurs, et ses fidèles pousseront des cris de joie. Là j'élèverai la puissance de David, je préparerai une lampe à mon oint, revêtirai de honte ses ennemis, et sur lui brillera sa couronne. Psaume 138. Je te célèbre de tout mon cœur. Je chante tes louanges en la présence de Dieu. Je me prosterne dans ton saint temple, et je célèbre ton nom, à cause de ta bonté et de ta fidélité, car ta renommée s'est accrue par l'accomplissement de tes promesses. Le jour où je t'ai invoqué, tu m'as exaucé, tu m'as rassuré, tu as fortifié mon âme. Tous les rois de la terre te loueront, ô Éternel. En entendant les paroles de ta bouche, ils célébreront les voies de l'Éternel, car la gloire de l'Éternel est grande. L'Éternel est élevé, il voit les humbles, et il reconnaît de loin les orgueilleux. Quand je marche au milieu de la détresse, tu me rends la vie. Tu étends ta main sur la colère de mes ennemis, et ta droite me sauve. L'Éternel agira en ma faveur. Éternel, ta bonté dure toujours, n'abandonne pas les œuvres de tes mains. Psaume 139. Éternel, tu me sondes et tu me connais. Tu sais quand je m'assieds et quand je me lève, tu pénètres de loin ma pensée. Tu sais quand je marche et quand je me couche, et tu pénètres toutes mes voies. Car la parole n'est pas sur ma langue, que déjà, ô Éternel, tu la connais entièrement.
Tu m'entoures par derrière et par devant, et tu mets ta main sur moi. Une science aussi merveilleuse est au-dessus de ma portée. Elle est trop élevée pour que je puisse la saisir. Où irai-je loin de ton esprit, et où fuirai-je loin de ta face? Si je monte aux cieux, tu y es. Si je me couche au séjour des morts, t'y voilà. Si je prends les ailes de l'aurore et que j'aille habiter à l'extrémité de la mer, là aussi ta main me conduira et ta droite me saisira. Si je dis, au moins les ténèbres me couvriront, la nuit devient lumière autour de moi. Même les ténèbres ne sont pas obscures pour toi. La nuit brille comme le jour et les ténèbres comme la lumière. C'est toi qui as formé mes reins, qui m'as tissé dans le sein de ma mère. Je te loue de ce que je suis une créature si merveilleuse. Tes œuvres sont admirables et mon âme le reconnaît bien. Mon corps n'était point caché devant toi lorsque j'ai été fait dans un lieu secret, tissé dans les profondeurs de la terre. Quand je n'étais qu'une masse informe, tes yeux me voyaient, et sur ton livre étaient tous inscrits les jours qui m'étaient destinés, avant qu'aucun d'eux existât. Que tes pensées, ô Dieu, me semblent impénétrables, que le nombre en est grand. Si je les compte, elles sont plus nombreuses que les grains de sable. Je m'éveille, et je suis encore avec toi. Ô Dieu, puisses-tu faire mourir le méchant. Homme de sang, éloignez-vous de moi. Ils parlent de toi d'une manière criminelle. Ils prennent ton nom pour mentir, eux, tes ennemis. Éternel, n'aurais-je pas de la haine pour ceux qui te haïssent, du dégoût pour ceux qui s'élèvent contre toi? Je les hais d'une parfaite haine. Ils sont pour moi des ennemis. Sonde-moi, ô Dieu, et connais mon cœur. Éprouve-moi et connais mes pensées. Regarde si je suis sur une mauvaise voie et conduis-moi sur la voie de l'éternité. Psaume 14, au chef des chantres, de David. L'insensé dit en son cœur, « Il n'y a point de Dieu. Ils se sont corrompus, ils ont commis des actions abominables. Il n'en est aucun qui fasse le bien. L'Éternel, du haut des cieux, regarde les fils de l'homme, pour voir s'il y a quelqu'un qui soit intelligent, qui cherche Dieu. Tous sont égarés, tous sont pervertis. Il n'en est aucun qui fasse le bien, pas même un seul. Tous ceux qui commettent l'iniquité ont-ils perdu le sens? Ils dévorent mon peuple, ils le prennent pour nourriture. Ils n'invoquent point l'Éternel. C'est alors qu'ils trembleront d'épouvante, quand Dieu paraîtra au milieu de la race juste. Jetez l'opprobre sur l'espérance du malheureux. L'Éternel est son refuge. Oh! Qui fera partir de Sion la délivrance d'Israël? Quand l'Éternel ramènera les captifs de son peuple, Jacob sera dans l'allégresse, Israël se réjouira. Psaume 140. Éternel, délivre-moi des hommes méchants, préserve-moi des hommes violents, qui méditent de mauvais desseins dans leur cœur et sont toujours prêts à faire la guerre. Ils aiguisent leur langue comme un serpent, ils ont sous leurs lèvres un venin d'aspic. Éternel, garantis-moi des mains du méchant, préserve-moi des hommes violents qui méditent de me faire tomber. Des orgueilleux me tendent un piège et des filets, ils placent des raies le long du chemin, ils me dressent des embûches. Je dis à l'Éternel, tu es mon Dieu. Éternel, prête l'oreille à la voix de mes supplications. Éternel, Seigneur, force de mon salut, tu couvres ma tête au jour du combat. Éternel, n'accomplis pas les désirs du méchant, ne laisse pas réussir ses projets, de peur qu'il ne s'en glorifie. Que sur la tête de ceux qui m'environnent retombe l'iniquité de leurs lèvres, que des charbons ardents soient jetés sur eux, qu'ils les précipitent dans le feu, dans des abîmes, d'où ils ne se relèvent plus. L'homme dont la langue est fausse ne s'affermit pas sur la terre, et l'homme violent, le malheur l'entraîne à sa perte. Je sais que l'Éternel fait droit aux misérables, justice aux indigents. Oui, les justes célébreront ton nom, les hommes droits habiteront devant ta face. Psaume 143. Éternel, écoute ma prière, prête l'oreille à mes supplications. Exauce-moi dans ta fidélité, dans ta justice. N'entre pas en jugement avec ton serviteur, car aucun vivant n'est juste devant toi. L'ennemi poursuit mon âme. Il fout à terre ma vie.
Il me fait habiter dans les ténèbres, comme ceux qui sont morts depuis longtemps. Mon esprit est abattu au-dedans de moi, mon cœur est troublé dans mon sein. Je me souviens des jours d'autrefois, je médite sur toutes tes œuvres, je réfléchis sur l'ouvrage de tes mains, j'étends mes mains vers toi. Mon âme soupire après toi, comme une terre desséchée. Pause. Hâte-toi de m'exaucer, ô Éternel. Mon esprit se consume, ne me cache pas ta face. Je serai semblable à ceux qui descendent dans la fosse. Fais-moi dès le matin entendre ta bonté, car je me confie en toi. Fais-moi connaître le chemin où je dois marcher, car j'élève à toi mon âme. Délivre-moi de mes ennemis, ô Éternel. Auprès de toi je cherche un refuge. Enseigne-moi à faire ta volonté, car tu es mon Dieu. Que ton bon esprit me conduise sur la voie droite. À cause de ton nom, Éternel, rends-moi la vie. Dans ta justice, retire mon âme de la détresse. Dans ta bonté, anéantis mes ennemis et fais périr tous les oppresseurs de mon âme, car je suis ton serviteur. Psaume 144. Béni soit l'Éternel, mon rocher, qui exerce mes mains au combat, mes doigts à la bataille, mon bienfaiteur et ma forteresse, ma haute retraite et mon libérateur, mon bouclier, celui qui est mon refuge, qui m'assujettit mon peuple. Éternel, qu'est-ce que l'homme pour que tu le connaisses? Le Fils de l'homme pour que tu prennes garde à lui. L'homme est semblable à un souffle. 6 jours sont comme l'ombre qui passe. Éternel, abaisse tes cieux et descends. Touche les montagnes et qu'elles soient fumantes. Fais briller les éclairs et disperse mes ennemis. Lance tes flèches et mets-les en déroute. Étends tes mains d'en haut. Délivre-moi et sauve-moi des grandes eaux, de la main des fils de l'étranger, dont la bouche profère la fausseté et dont la droite est une droite mensongère. Ô Dieu, je te chanterai un cantique nouveau, je te célébrerai sur le luth à 10 cordes. Toi, qui donnes le salut au roi, qui sauva du glaive meurtrier David, ton serviteur, délivre-moi et sauve-moi de la main des fils de l'étranger, dont la bouche profère la fausseté et dont la droite est une droite mensongère. Nos fils sont comme des plantes qui croissent dans leur jeunesse. Nos filles comme les colonnes sculptées qui font l'ornement des palais. Nos greniers sont pleins, regorgeant de toute espèce de provisions. Nos troupeaux se multiplient par milliers, par 10 milliers dans nos campagnes. Nos génisses sont fécondes. Point de désastre, point de captivité, point de cris dans nos rues. Heureux le peuple pour qui il en est ainsi. Heureux le peuple dont l'Éternel est le Dieu. Psaume 145. Je t'exalterai, ô mon Dieu, mon roi, et je bénirai ton nom à toujours et à perpétuité. Chaque jour je te bénirai, et je célébrerai ton nom à toujours et à perpétuité. L'Éternel est grand et très digne de louange, et sa grandeur est insondable. Que chaque génération célèbre tes œuvres et publie tes hauts faits. Je dirai la splendeur glorieuse de ta majesté, je chanterai tes merveilles, on parlera de ta puissance redoutable, et je raconterai ta grandeur. Qu'on proclame le souvenir de ton immense bonté, et qu'on célèbre ta justice. L'Éternel est miséricordieux et compatissant, lent à la colère et plein de bonté. L'Éternel est bon envers tous, et ses compassions s'étendent sur toutes ses œuvres. Toutes tes œuvres te loueront, ô Éternel, et tes fidèles te béniront. Ils diront la gloire de ton règne, et ils proclameront ta puissance. Pour faire connaître aux fils de l'homme ta puissance et la splendeur glorieuse de ton règne. Ton règne est un règne de tous les siècles, et ta domination subsiste dans tous les âges. L'Éternel soutient tous ceux qui tombent, et il redresse tous ceux qui sont courbés. Les yeux de tous espèrent en toi, et tu leur donnes la nourriture en son temps. Tu ouvres ta main, et tu rassasies à souhait tout ce qui a vie. L'Éternel est juste dans toutes ses voies, et miséricordieux dans toutes ses œuvres. L'Éternel est près de tous ceux qui l'invoquent, de tous ceux qui l'invoquent avec sincérité. Il accomplit les désirs de ceux qui le craignent, il entend leurs cris et il les sauve. L'Éternel garde tous ceux qui l'aiment, et il détruit tous les méchants.
Que ma bouche publie la louange de l'Éternel, et que toute chair bénisse son saint nom à toujours et à perpétuité.